Oke, selamat sore. Saya akan mereview penggunaan dari PCP Marauder Mini. Sini angin pada 2500 PSI. Ini adalah tarikan kokangnya, speednya itu 23. Ini untuk pendorong mimisnya. Nah, saya akan coba. Nah, oke, AGSN sudah dimasukkan. Kita dorong. Untuk percobaan pertama kita main pada gigi 3, kokang 1, 2, 3. Oke, kita coba tembak. Saya tidak bisa ngeker. Ini adalah gigi 3. Wow, suaranya menggelegar. Kita lihat pada manometer kurang lebih 400 PSI ketiga. Oke, nah, sekarang pada gigi 2. Gigi 2. Kita coba tembak. Gigi 2. Angin tuh, kemudian kita coba gigi 1, itu gigi 1, coba jalan. Oke, itu gigi 1. Angin demikian penggunaannya PC Marauder. Ada tambahan, kalau gigi 1 keadaan angin full 2500 PSI, yang disarankan tidak lebih dari 2500 karena saya tidak pernah mencoba lebih dari 2500 PSI. Kalau gigi 1 itu kurang lebih lah 20 kali tembakan. Kalau gigi 2 mungkin 10 round, kalau gigi 3 mungkin 5 kali tembakan. Kemudian review dari senapannya, semoga bermanfaat.